Díochait is mis Laura agus sionna ceadiscéile Berlin an tachtain seo Nuacht Cúla4. Tháinig an pobal chéile sa Rhein I Burt Láirge le ceile dhéana chionnól Nuacht Tóibín. Ceoltóir agus áránaí an seanó sa bhí Nuacht Tóibín agus dientar ceile chola bhliain an lura atá fáilcha aige cheol na hÉireann. Tá tospanta speisialta le feiceáil sa cholaiste náisiúnta ealaíonna agus deartha I Maileátha Clia. Déanann an tugra in nucha airúlacht éonúlacht agus Robert Fidóga. Tá comórtais fichiile áreachtáil ag an agriocht fichiil.ai do chuoine óga timppla na tíre. Tugtar deis do chuoine óga agcuid scileanna chhlaachta agus nascanna chothú lena chéile. Cuir luas tóirnacha nua bhaim bhóthara éagsúla timppla na tíre. Laidíón luas tóran bhóthara áitiúla tuiche ó 8 km in 9 na húra go 60 km in 9 na húra.